Ауаажәларратә усзуҩ Џьансыхә Адлеиба абылтәы ахәацлара инамаданы амлашьратә акциа мҩаԥигон июнь 11 инаркны. Ахақәиҭра ашҭаҟны идеизалон акциа иадгылаҩцәоу аӡәырҩы. Араҟа иааизакны 12 нызқьҩык инареиҳаны анапаҵаҩцәа еидгылеит. 17 мш рышьҭахь акциахь дааит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, дагьақәиргәыӷит абылтәы азҵаара аус адулара напшырку. Уи аамҭазы акциа хыркәшахоит, аха алҵшәа ԥсахрада ианаанха, акциа еиҭа хацыркхеит, аха еиҳа иџьбараны. Џьансыхә Адлеиба мап ацәикуеит акрыфарадагьы аӡыжәреи амедицинатә цхыраареи. Уи идгылеит аибашьра аветеранцәа Дауҭ Мархолиеи Вадим Гәымбеи. Ԥхынгәы 29 акциа амҩаԥгаҩцәа ажәлар рахь ааԥхьара ҟарҵеит ахақәиҭра ашҭаҿы еизарц, Аԥсны Ахадара имҩаԥнаго аполитика ишаҿагылоу агәрагара шрымам аарԥшразы. Уи аҽны еизаз аоппозициа ахаҭарнакцәа ҩаԥхьа Џьансыхә Адлеиба иабжьаргеит жәлар ргәынамӡара хаҭала атәыла ахада иҟынӡа ишнарго азакәан аҳәаақәа ирҭымскәа, аха акциа хымԥада ихиркәшар шахәҭоу. Иахьаҭахызгьы аџьбарра аауарԥшит. Ауаажәлар ԥыҭҩык, еиҳараҩык Аԥсны иқәынхо ауаажәлар рыгәҭакы ирҳәашаз абра иуҳәаратәы аҭагылазаашьа ҳаурбеит, иуҳәеит, иҟауҵеит. Иааҟауҵо рызынгьы уара ухазы амацара акәӡам, ажәлар ҳахьӡалоуп зегь зыҟауҵо, иҭабуп даараӡа ҳәа уаҳҳәоит. Иахьатәи аамҭазы аиааира угеит ҳәа ҳара убас иаҳԥхьаӡоит, абра уҩызцәа иувагылоу иахьа, уара угәра зго, узҿу аус иадгылоу рызынгьы аиааира угеит ҳәа азаҳҳәоит ҳара ҳазынгьы. Иахьарнахыс абра аҳәара ҟаҳҵоит, ҳазынгьы абри сара сызлахәу Аԥсны ахьчаҩцәа рхеилак аруаа захьӡу рыхьӡала иуасҳәоит, иахьатәи узҿу акциа ихыркәшара азыҳәаны, абри ҳара ҳазҿу аус Аԥсны аҳәынҭқарра аинтересқәа, ҳауаажәлар ринтересқәа рыхьчара азыҳәаны уҳавагыл, ҳагәҭа уалагыл, ҳақәԥап, есымша ҳазықәԥалап ҳажәлар ринтересқәа ҳәа аҳәара ҟаҳҵоит. Уара угәаҳәара, угәыцракра Аԥсны азыҳәан зегьы ирбарҭоуп. Уи жәаҳәарада, уи ахаҵа, афырхаҵа иоуп изылшо. Убри аҟынтә иахьа абра зегьы избо зегьы, абри аиааира шугаз, аиааира шаҳгаз, ажәлар аиааира шыргаз лабҿаба иаҳбо. Иахьа аҳәара ҟаҳҵоит. Уара уеиԥш иҟоу, абра аҷкәынцәа иудгылоу, шәа шәеиԥш иҟоу аҷкәынцәа роуп аибашьраан Аԥсны зыхьчаз, есымша Аԥсны абас иҟоу аҷкәынцәа роуп ԥхьаҟа изго. Абри шәгәабзиароуп ҳара уажәы абас гәырҩрас иҳамоу, ҳара иаҳҭаху акоуп. Шәхы шәыхьча. Шәара Аԥсны азыҳәан аус ду ҟашәҵоит. Ҳаԥхьаҟагьы аусқәа ишьҭоу рацәаӡоуп, убри аҟынтә аҳәара ҟаҳҵоит, иаанышәкыл, уи аус аиааира атәуп, уи иахьа зегьы аԥсуаа зегьы ихьарԥшны иҟауҵаз аус ирбеит, иҳаҳаит, агәаҵанӡа инеит, шьҭа иаанкылатәуп, аҳәара ҳәатәуп. Шьҭаҳҵоит, ҳаидгылап, ҳаԥхьаҟагьы аусқәа рацәоуп, уара уеиԥш иҟоу ахацәа ҳаԥхьа иҳаргылоит, ҳаицхыраауеит. Аполитикатә еиҿкаара Аԥсны Жәлар Рхеидкыла ахантәаҩы Адгәыр Арӡынба акциа алахәцәа рхы иамеигӡакәа ажәлар рзинқәа ахьырыхьчо иҭабуп ҳәа раиҳәеит. Уи изҳәо апроблемақәа ҳарҭгьы иҳадгылоит, ҳахшыҩ еилаҵаны, ҳамчқәа еилаҵаны, шәааи, ҳаицныҟәап, алҵшәагьы бзиа иаалоит. По вопросу Пицундской дачи уже большая победа на самом деле. У исполнительной власти был план. Данное решение было одобрено на комитете вынести на ближайшую сессию, проголосовать и ратифицировать. Но вот эта волна общественного возмущения, это не только оппозиция, это всё гражданское общество, общественные, политические, простые граждане выражали свою точку зрения, это не позволило власти реализовать свои планы. Но это не значит, что они от этих планов отказались. И много других вопросов по энергетике, по недвижимости, по целому ряду направлений. Нам нужно консолидировать все силы, патриотические силы, всё гражданское общество для того, чтобы вот дальнейшие победы, вот эта победа, которая сейчас есть, то, что с повестки парламента это было, эту победу надо утвердить. Мы должны жёстко власти сказать и всем тем, кто хочет посягать на нашу независимость, что у нас крепкое общество, гражданское общество. А то, что вы втроём сделали, вы показали не только абхазскому народу, вообще всему миру, что в Абхазии есть люди, и они никуда не делись, которые свою собственную жизнь отдать готовы и в мирное время за эту родину. На этом этапе, вот как здесь мои старшие коллеги сказали, мы просим от всех нас, от всего общества прекратить голодовку, тем более сухую, и присоединиться вот к тому направлению. Мы будем сейчас все собираться и двигаться вперёд. В рамках закона, в рамках Конституции будем работать. Ажәлар имлашьуарахь изныкымкәа иҟарҵахьаз аҳәарақәа рышьҭахь, урҭ акциа хдыркәшарц азырыӡбеит. Мы уже видим, что мы не одни. Мы видим, что есть гражданское общество, которое думает так же, как и мы. Мы чувствуем поддержку, мы видим единомышленников, мы видим, что то, за что мы голодали, что это не напрасно, не зря. И дальше нам обратились с просьбой, и мы тоже считаем, что данную акцию необходимо прекратить, так как у нас тоже семьи, не будем будоражить общество. На мой взгляд, шаг к достижению цели уже сделан, уже есть противостояние, уже есть понимание, уже есть представление. И в связи с этим мы считаем необходимым прекратить данную акцию и действовать уже на других площадках. Ари ахҭыс атәыла ахадараҟны ишазнеиуа, насгьы Џьансыхә Адлеиба аԥхьаҟатәи ишьаҿақәа шәҳардыруеит ҳканал аҿы. Асҭанда Оҭарԥҳа, Абаза ТВ.